yug kuv na. Koj yeej los nrog peb nyob, yeej paub yeej pom koj lub npawb kuv ces thaij nyiaj los koj yeej zoo siab los muab. Koj lub tshuab tsis tau nce npas los koj yeej, koj yeej ntshai tsam thiab kuv tus kwv wb tsis muaj niam saib wb, koj ho ua zog wb. Zoo siab tias muaj ib leej niam zoo koj na. Niam, koj yeej ib leej txiv zoo. Kuv niam twb khiav los koj tseem mus coj tau niam tshiab los lub, peb cov me tub me nyuam. Koj ntshai tsam peb tsis muaj niam los hais koj ua txiv hais tias koj cov lus koj niaj hnub koj nrog kuv nco qab, nco qab. Koj hais kuv los kuv npau taws ncav koj los nyob hauv lub siab kuv yeej paub tias yog txiv hlub li. Tsis hnub kuv coj nyab los txog tsev kuv twb tsis tau hais ib lo lus thov, twb tsis tau los pe thov neb, neb txhob xav cas. Ntej no, tsam nej ib txhia ho xav paub hais tias seb kuv yog leej twg, los seb kuv poj niam ho yog nkauj Hmoob dab tsi los qhov twg los tej xyoo na. Kuv yog, kuv lub npe hu Tuam na, kuv yog Tsav Sawm tus tub hlob, kuv muaj 24 xyoos na. Ho kuv poj niam no yog nkauj Hmoob Thoj, nkauj Hmoob Thoj, nws nyob hauv Georgia tuaj, muaj 18 xyoo na. No kuv xav hais nej ib tsoom niam tsoom txiv na, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg, niam tsev ua mov uas hnub no nej ho tau tuaj pab, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej, hnub no nej ho tau tuaj, nej tau xiam nej lub sij hawm tuaj koom kuv poj niam rau hnub no. Twb npaj tsis tau dab tsi rau nej, mus coj mus vaj mus tsev los nej coj xav li cas, tsis yog muab lo lus ua tsaug no rau nej. Lwm hnub yog nej ho muaj kev noj kev haus, nej ho muaj kev thiab tsi, nej hu tuaj, hu tuaj txog wb mam tuaj. Nej txhob xav tias ob niag no luag tsam tuaj hu npias thiab noj mov, txhob xav ntawd na. Laus thiab luag los yeej neeg ib yam, laus thiab luag yeej neeg ib yam, nej txhob xav tias tsam wb luag luag wb tsis paub. Es ua tsaug rau nej txhua tus, nej cov pab pab nyiaj pab wb, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, ua tsaug na. Seb nyab puas muab tsi, koj los nrog peb nyob ces muab tsi los ho tham thiab, kom peb tso siab tias neb no yeej yog los nyob ua neej tiag tiag. Ok, ces ua no na, cov lus tseem ceeb ntawm niam thiab txiv thiab tus tub tus nyab ces nej yeej hnov lawm. Tus nyab yog nkauj Hmoob Thoj, tsis yog tuaj ntsoov ntsiam tuaj, yog mus yuav nrad los na. Yog mus tub mus yuav nrad los. Ces nws tiag mas muab lub cawv rau nws haus na, nws tias tuaj xwb no, tsis yog hu peb tuaj na. Ua li kuv mam li tham, muab cov lus no tham kom xaus. Ces yog cov neej cov tsav yog xeem Thoj tuaj tus puav no los zam lub txim, tej me nyuam lawv tseem hluas lawv tsis tau paub tham lus ces lawv tham li ntawd los nej ho ua siab loj na, txhob xav dab tsi. Qhov ntawd yog qhov tias cov hluas niam no lawv hais lus Hmoob ces yeej txawv rau los lawv yeej tsis tau paub lus Hmoob thiab. Ces yog tus tub tuam taw ntso mus yuav tus nyab ntsoov ntsiam los rau no na, yog tus nyab ntag. Paub li ntawd na. Qhov ntawd nej sawv daws ua siab. Thank you, Daddy. Nej sawv daws seb ntev, es wb twb tau lwm dhau los no ces peb mam li ua mus na. Everything. My best friend is here. I feel like if I was to move to Florida, I would want a walk. I told Steven, I was like, maybe like once a week. He's like, that's so much gas money. I was like, okay, once a month. It's a long time. I know, it's like 14 hours. Koj qhov mas muaj tus qaib, qhov twg muaj tsam koj nrog kuv mus ncig na los. Txhob tu tu siab mas, kuv mam pub koj mas. Tsis paub tias luag twb tsis muaj viv ncaus li no cas. Ua li no kuv hais rau lawv, yus niam los laus los yus niam los ua nyab twb tsis muaj. Niam los laus los yus niam los ua nyab twb tsis muaj leej twg. Hey. Hey. I do though. My sister go get me. Xav thiaj hais no, xav lam hais na. Tus tub lo lus tus tub hais, koj xav nyob tu siab. Tus tub hais tias koj tuaj xwb no mas yog kuv yog koj los kuv yeej tu siab li. Yog tuaj na, xeeb coj kuv tuaj nrad los, nws hais yuam kev lawm tub, koj yuam kev lawm, yuam kev tsis muaj koj hauv teb chaws no txhob tu siab. Ib qho kev kawg, peb cov no peb tau hauv tuaj nrad tuaj. Cov laus cov kwv cai yog neeg tsav tsav sawv daws tuaj koom. Kav xwm lub rooj no yog lub rooj tau tus nyab thiab tus tub tau tus nyab na, sawv daws tuaj koom peb zoo siab kawg nkaus. Hnub sawv daws ho muaj hu tsis txog los tsis ua cas, hu txog peb yuav tuaj koom li sawv daws yeej tuaj koom peb hnub no na. Sawv daws tsis cia li tuaj los tseem li sim lub sij hawm los yog tseem li pab dej pab cawv, luag tias pab me ntsis nyiaj tuaj rau ob tug nuav los sawv daws ua tsaug na. Yog qhov no na, tub thiab nyab, hnub no yog ib tug laus neeg, kuv ua neb me ntsuj duab los puab duab, me ntsuj plig los puab cev na, hnub no neb los tau niam tau txiv, los tau txaj tau chaw, los tau kwj tau nkawm na. Hnub no neb yuav los ua ib tug neeg laus na. Hnub no hu tau neb ua ib tug laus neeg lawm, ces neb cev neb ob txhais tes los cev na. Hnub no nej cov niam cov txiv sab pem thiab sab nrad na, sawv daws pub xav tias ib tug laus neeg yuav tsa neb txoj hmoo os. Hnub no neb tau ntuj ib tsoom kom tau ntsis na. Hnub no kuv yog kev txwj kev laus, kuv tuaj cheb no tsis cheb nej li tub nyob luag ntxhi, tsis cheb nej li txiv nyob luag ntxhi os. Hnub no neb los tau li tau nkawm kuv yam phem yam tsis zoo, kuv yuav cheb rau lub xyoo, cheb rau hli kawg, cheb rau dej poob tog hnub poob qho, rau lawv taws kub rau dej na. Hnub no kuv tsis cheb mob, kuv tsis cheb neb tsis tub tsis txiv, kuv yuav cheb mob cheb ntsaj cheb xaiv cheb lus cheb kawg txiv mas cheb kawg txiv cheb leb ras cheb leb raws cab meb tes los luag txiv tawm. Kuv yuav cheb tej plaub tej ntug tej xaiv tej lus. No mas neb mus ua tshoob ua kos rau kuv kaj kom rov los huv mus Hnub no me nyab na, hnub no koj los ua peb me nyab zoo lawm na, hnub no koj xov poj no los tsis rau koj na, Khi nyab ua ntej rau qhov nyab yuav los nraud los nyab ntej. Los hais tias tej yog Vaj Tsab Npej Xeem os, los neb los rau ua txij ua nkawm, tsis tuaj txhab no txhab rau koj yim txij ntawd. Av kawm kom hnub no tuaj kuv kom tsis muaj yim tus kom tsis ntej os, hnub no kom niam tsis tuaj tsis zoo niam, kom niam tsis tuaj tsis zoo niam lus na.